rızasına uygun yaşamak ne demek? Bir şeye körü körüne sahip olma arzusu insana acı çektirir. Sahip olduğunda bu kez kaybetme korkusu acı verir. Kaybettiğinde ise kaybı acı verir. Yani insan fani olana bağlı olduğu müddetçe eline geçen yalnızca acı, elem ve ızdıraptır. İnsanın arzuları sınırsızdır. Lakin bunlara ulaşma kudreti sınırlıdır. Sınırsız arzuları ancak ebedi olana bağlanmakla tatmin bulur. Ve bu mütmainliğe ulaşanlar şu şuura ererler. Mutluluk almakta değil, vermektedir. Bu şuura ermiş Müslümanlar hiçbir menfaat gözetmeksizin dünyalığı verir, yalnız Allah rızası için ebedi olana talip olur. Bu sayede saadete erişir. Peki Allah rızasına nasıl erişilir? Ne yapmak gerekir? Sevdiğini Allah için sevmeli, her davranışında onun rızasını gözetmelisin. Bunların hepsi İslam'ın her cihetinde Allah tarafından nakış nakış işlenmiştir. Hazreti Muhammed'in yaşayışında bunları bizzat görebilirsin. Burada gördüğüm insanlardaki yaşayış ve sizin anlattıklarınız birebir örtüşüyor. Ve bu bana İslam'ın yaşanmaya değer bir din olduğunu gösteriyor. Fakat bilsem de kabullenmesi zor geliyor. Öyle bir kördüğüm ki ne kadar uğraşsam da çözülmüyor. Her işin bir erbabı vardır Kont Albert. Ben her ne kadar size İslam'ın kitaplarda yazan tarifini anlatmaya müktedir olsam da özünü ve muhabbetini erbabından sormak lazım gelir. İçinizdeki kör düğümü çözmeye belki erbabı vesile olabilir. İçinde bulunduğum sorgulamalar beni boğmadan işaret ettiğiniz her kitabı okur. Herkese de görüşürüm. Sen hakikati aradığın sürece ben de sana her daim yardımcı olurum. Zira bu da Allah'ın rızasındandır.